Кини айар тылларыгар өрүү олоххо муҥутуур таптал ааҕыллар. Туохтан эрэ үөрүү, күн күлүм түгэнэ эбэтэр туоххаһыйыы, мунчаарыы, өссө биир хоһоон саҥа ырыа үөскүүрүгэр төрүөт буолаллар. Чумпуга бэйэм хааллахпына или туох эмит ыараханы көрдөхпүнэ, кими эрэ аһыннахпына дуу, туохха эрэ аһынаахаатахпына чэ таххар бэл оттон ытыы-ытыы үһүрүйээччи үһүрүйэрим эмиэ баар. Горнайга Тааттаҕа участковайынан үлэлээбит Валерий Валерьянович суол саахалыгар түбэһэн 36 аастаах үлэ үөһүгэр күөгэйэр күннэригэр сылдьан биир түгэҥҥэ эмискэ суорҕан тэллэх киһитэ буолар. Бу ыар кэмҥэ үүйэ-хаайа туппут араас санааны биэс оҕотугар таптала, олоххо тардыһыы күүһэ уонна хоһоонноро иккистээн эргиппиттэр. Аҕыйах сылтан бэттэх кини аны илиитин хаһыаттан араарбат. Күннэтэ үчүгэйкээн сэлээппэлэр, корзиналар, кыракый иһиттэр айыллан тахсаллар. Тугун опытыта балыыһа быраастар көҥүллээбиттэрин туһанаммыт, үөрэ-үөрэбит, дьэ тугу сатыырбытын оҥорон, мантан тулустаана үөрэҕин. Оҥоруубун көрө-көрө бэйэм үөрэбин. Балыыһаҕа киирдэхпинэ сытар киһи баар буола киирэн туох буолбутуй, хайдаххыный, бу маннык буоламмын маннык турбутум диэн наар сүбэлии сылдьабын. Валериан кэргэнэ Мариялыын туохтан да толлон турбат дьон байааннарын массыынаҕа угуохтарын эрэ кэрэх балыыһаҕа эмтэнии быыһыгар ырыа аргыстаах ыраах айаннары кыайаллар. Инниктэргэ бардахпына дэбби табаарыстарбытын көрсөн, дэбби дуоһуйа кэпсэтэн, хаскаҕа түһэн, үөрэн-көтөн аҕай кэлэбит. Күспүтүгэр күүс эбинэн олох астынан кэлэбит ээ. Кинилэр Ытык Күөлгэ бас билэр муннуктара суох, билигин дьаһалта олорсубут уопсайыгар олороллор. Син сүүрэ, эккирэтиһэ сатаан баран, бэйэ дьиэлэнии арааһа ыра санаа буолла быһыылаах дэһэллэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.